Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 3 tarík Jun 2020, añí Nur Hawal. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Indiattú 19 zon military training diyóre aiccé Bormat. Tóile añárar Rohingya kemor mazé uggúa óittor 1 bosór boc óiye dé manúic uggúa biyarame entekal óiye. Arjentinar Mistar Tonkin sáb, Thomas Kontana loiyóre miliyóre zibá uggúa mokoddima goijjé, híyanor góthona. Tóile Kutufalongor mazé 8000 WY loiyóre uggúa Rohingyare guli mariyóre moijjé buli hoódde héndilla yó. Boóut dhoilla bodhoilla hotá ókkol asé, gom laganir hotá kessú asé, zeddúr foijjonto onoráre foóñsai fari. Ar hás gorí zará duniyaittú fúrai giyói, tarálla bicí gorí dua goijjó. Zará duniyait asé, tará biyaramottú basi táikko. Allaye beggúnoré basai rakók, bes. Ehónor hálotor uore bafe fuaye baforé marer. Hotá héndilla. Bicí issá morotfuainde anedde góror mazé biyaram, maiyafuainde no. Fuaye ma baf dunúzonoré marer. Kutufalong Rohingya kemor mazé uggúa Rohingya óittor 1 bosór, nam ó hoiyé Yunus né ki nam. Híba korona biyaram loiyóre entekal óiye dé híyanolla Bormar mazé dhor dhorar. Kiyá Rohingyattú biyaram asé en hoddúa. Indiattú faraiyé dé zin hodún 19 zon training diyóre giyé dé military, tarattú yó biyaram asé. Kintu sair zonottú biyaram lof faiyé military. Tóile jaáñs yíanor mazé aró 19 zon manúic passenger lof faiyé biyaraimma Indiattú giyé dé. Tóile héndilla Thailandottú zadde, héntu yó korib 15 zon, 18 zon, fañs zon, dui zon, háñt zon héndilla biyaraimma lof far. Toi Rohingya kemor mazé Allaye basok bas, uggúa maincótti manúic uggúa moot óiye. Allaye híinde cóhid óibo buli hoór, ziín korona biyaram loiyóre entekal óiye, duniyaittú fúrai giyói. Cék ókkolé zanadde, iínoré cóhid óiye, cóhid óibo en hoór. Cóhidor mazé Allar mazé boóut dhoilla doroja asé. Ibá yó uggúa cóhidor doroja óibo en hoór. Baki Allaye hefazot gorouk beggúnoré. Uggúa manúic entekal óiye dé yíanolla Bormar sairó dahottí biyaraimma manúic iín lof fa zar, lekin tarálla honó ekkán sual no, iín biyaraimma buli hoiyóre kiccú kiccú zagar mazé de asé, Bormar sórkarfonti manúic ziín asé, iíne de asé lekáfora gorér. Toi manúic uggúa kemor mazé zibá moijjé buli hoór, name dame ekkuare Luris Dunubin hoódde, zibá American uggúa, UN or uggúa zimmadar asé, maiyafua uggúa. Íbaye de asé yían special ebbere, giyar mazé writer or hóboror mazé tuli diyé. Aró de asé acóngka asé, kissú sek gorér, uggúa mecin asé Hácco Bazaror mazé, Bangladecót. Cox's Bazar uggúa mecin asé, dine de asé 200 foijjonto sek gorí fare en hoór. Uggúa mecin asé. Guñça Borma mili tinnúa mecin, héçe military ttí duwá, Borma sórkarottí uggúa. Guñça decóttálla uggúa, military ttí duwá. Hon harbar soóya. Guñça Borma miliyóre tinnúa mecin. Te en hoilé Borma sórkarottí uggúa, military ttí duwá. Ehón Cox's Bazaror mazé Bangladec sórkaror torfottí untí untí ze honó hálotor uore, ze hálotor uore bouk uggúa mecin logiyé, dine 200 manúic sek gorí fare en hoór. Ehónor hálot eddúr. Toi báiyain ókkol, ehón soó, onorá nizor maa baforé nize maribólla kucíc nogoijjó. Ze honó decór mazé sórkare bordac gorí nofari, decór nuksan ódde eri di félaiyé. Foóila koumor nuksan óibo buli ítara koumoré hefazot goijjé. Fottí decór, fottí sórkare. Insaniyotor nuksan óibo, insanor bicí nuksan óibo de en hoóiyoré ítara ki goijjé, guñça 1 mac, 2 mac, 3 mac, 7 mac, 10 mac endilla uddúa bon gorí raibólla taráttu estimate accíl. Kiccú kiccú zagar mazé aijjó bon. 3 mac bon, yat gorí 3 mac soler bon. Kessú zagar mazé 6 gónta eri diyé, kessú zagar mazé 8 gónta eri diyé, kessú zagat 10 gónta eri diyé, héndilla goríyoré lockdown kúli diyé. Asé mogor guñça decót gónta gónta kúla ariya. Toi sorkar ókkole decór nuksan ódde étalla bóliyoré beci héne kúli dedde. Decór nuksan ódde héne kúli dedde. Ene? Toi foóilar sóoillil, yíaiyó sóoler. Ehón pabondi ki diyé? Ehón mukór fattir uore. Mukór mazé ziyán laga foribó, átot ziyán felácki diya foribó, fattir uore diyé, fatti ibá no lagailé 1000 thiya zoribana. Añára así de eçé, oinno decór mazé, Bormár mazé 10,000 thiya zoribana, 3 din ziyól héndilla yó diyé de asé. Fatti mukót zodi mukót no lagailé, mask no lagailé. Zok. Eri diyé bóliyoré onora burá murubbi górot mazé zaráttu asé. Moot ailé de hoicca burá no saár moote. Moot hóde ibá de moot. Ar hodún bola zuri lor hórar dua. Moot no aiyé. Biyaram loi aiccó tuñí, biyaram góror mazé maa baforé bazai diyó, emotta híin oçé lor hórar. Ene? Te hétalla sorkare eri diyé bóliyoré tuáñre tuñí sef no goríyoré no táikko. Sorkare eri diyé tuáñre 3 gónta, 5 gónta, honó dhoilla ekkána zorurot fura goró ken hoiyóre eri diyé de, lekin tuñí ki goró, tuáñre tuñí sef no goríyoré no táikko. Murubbiré basó. Nizor maa baforé basó. Burá manúic tákile ata hañsé híinoré basó. Zeddúr cúbida gorí faro gorí. Ek farar mazé duizon gólile uddá kafi, fara tiyaré nac gorí di fare. Biyaram yíane. Duniya yíanottú biyaram yían ekkubare zaiboi hoódde yían honódin uddá ói no fare. Honódin uddá ói no fare, biyaram no zagói. Bol hál neeli zagói de. Hál neele de. Biyaram no za, biyaramor dabai neele. Kiccú dabai neelile dabai híinor zoriya biyaram mani mori zagói en hoddúa. Tóile añára beci issá cisibáre, beci issá maincótti fúnta tojoriba de, deká tojoriba loi beci issá lof fai de, daktor ókkolor hotá mozin. Biyaram ibá beci zor dile zagói. Gaa dúonor zoriya, bizonor zoriya, zor donor zoriya. Dui zagói. Ar biyaram ibá beci gorom fonor zoriya mori zagói. Biyaram ibár mazé diyan bana faida. Ar kurum ful, murum ful, lemur fata, noni ki nam hoó, elaci, long, fiyas, wagaira, tamatur hoódde iín tin beggún eroni diyan hál bana. Ekkán beci dúa fala gorónor zoriya biyaram ibá zagói. Beci goromor mazé tákonor zoriya biyaram ibá mori zagói. Diyan hál bana. Raitot mazé tuñí gorom hoçé faiba, beci beci gorom faní hoó. Hál. Dúa beci goró, beci beci gorom faní hoó. Zaibogói. E diyan hál. Eçé ar honó mikká kessú dahá no za. Moot ailé moribá hámaka. Mootottí basi faroni nái. Bana e diyan hálottí basito mone óile e diyan asé dé, ar honó fule basai no fare. Allar mazé dé moot ailé moribá dé, baki basoinnaré dé honókkan hálor uore basai félaibo. Lekin e diyan cisor uore beci important point. Roidor gorom, ar asé dé ki zorot bizon, thánda. Dui felon zoruri. Iín gom gorí onora kiyal raikkó, beci zorurot. Tóile añárar bod ducmonor hotá kiccú aní ebar. Beci doñr ducmon. Borma sorkar militerire duniyai bekkúa zatto bon gorí diyé, Racia de Caina, Cainar mazé militeri hom di feçá, India ya. Age Australia di feçáite, Australia ya bon ói giyói, India di feçáite. Indiattú kiccú manúic training diyóre deriyor. Korib 3 bosóror uore uore India ye fanir training der, nevir training der, dhub mare de zaáñs híinor training der. Bekkún training India ye beci issá de asé, hawaiye training der, manúic ókkol training di diyóre loi zar Bormat. Tó hoitó saidde ki, añárar bod ducmon. Añára honó dahottí taráre taráre mojbur gorí fariyum de, endilla surotehal honó mikká asé né? Añárattu endilla surotehal honó mikká dahá no za. Há, taráre bonai aní faribó de héndilla ekkán surotehal dahá za. Taráre añára boçai aní fariyum de, zodi se añára demak estemal gorí, tarár loi ze ze dec gom asé, Indiyar loi hon dec gom asé, Cainar loi hon dec gom asé, Raciyar loi hon dec gom asé, dec hínor loi zodi añára rabeta gorí óre zodi honó ekkán surotehal aní fari, tóile kiccú hál óit fare. Kiccú hál óit fare. Añára etto boro mamala hínoré foicár zoriya honó ham no. Ham goráibar surot dahá no za. Toi onora ze ziyót asó, foicá diyóre ham no óibo de tolla buliyóre, añára buddír sáñte zodi añára cis hínoré Caina, Pakistan loiyóre beci gom. Raciya, Iran loiyóre beci gom. Ek ekzon ek ekzon loiyóre gom asé. Te endilla Indiya loiyóre aró bout dec loiyóre gom asé de asé. Taalukat asé de asé. Amerika loiyóre gom asé de asé. Indiya loiyóre. Añára kessú zodi pressure messure honó dahottí gom kualai tom kualai zodi sistem banai fari, añáralla kessú hál óit fare. Nizor mehénnot de raká foribó, laga foribó, hámaká zeéngorí fare eéngorí. Kiyá, añárar eddúr takoto noó de añára honikiyólla bole boraiyóre fari de héndilla. Eddúr ettefak noó de añára honikiyóre bola zuri. Ettefak goríyóre añára beggíne de asé duniyar e koum inolla mukabela gorim de héndilla yó hono mikká ekkán chance dahá no za. Toh ze ziyót asó, dire dire gorát táko, incállah Allaye kamiyab dibo, monzile moksod foijjonto añára foóñsi farim. Niyotot rakó, hár mainte razi nai, incállah Allaye beggínore toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.